Aruba a bota sosega awe djaluna di carnaval, pero All To Car ta preparando cosnan grandi pa e siman aki. Cosnan grandi, pasobra ta bay tin un benta di auto increibel. Bo ta corda Ultra binti 25? Awel awoki Ultra binti 26 ta ranca sali na All To Car hunto cu RBC. Bo ta corda con for di shetor rey largo para akinan? Ocho di anochi ainda tabata tin hende presente akinan kumprando nan outo. Awel, esaki ta repetishon i mihó ku binti 25 pasobra nos ta den binti 26. Reynold Cruz ta bai konta nos un tiki riba e preparashonnan ku tin. Hopi outo i ganga grandi ku RBC kaminda tin ménos di 5% di interes. Skucha mi bon. Ménos di 5%, entre 4 ku 5% di interes, ménos ku 5% di interes ora bo ta kumpra bo outo i ta tur tipo di outo. E imágennan ku mi kolega ta kohiendo na e momentunan aki ta mustra bo kuantu tipo di outo tin i awor aki nan ta bai splika tambe kuantu espasio bo tin pa paga. Apart di benefisionan ku Auto Car mes ta duna abo komo un persona ku yega aki pa kumpra bo outo huntu ku RBC. Go bai. Bon dia, bon dia, bon dia pueblo. Moesa Alto Car ta den un streak unda cu nos ta lanzando hopi promocionnan p'e aña aki. Mane bo a caba di scucha tambe for di Speed. Nos tin un tremendo campaña unda cu nos tin benta di tur sorto tipo di auto, specialmente si bo ta buscando algo electrico, hybrid of hasta gasolin. Nos tine pa bo awoki e februari aki. Pa bo no perde e ofertanan ku nos ta bai tin, dus nos ta bai ta mas profundo ku tur e promoshonnan i tambe loke ta inkluí esei ta ku bo por bin kinan personalmente pa asina lock in e outo paso ultimo mart ku a pasa 2025 nos a bende mas ku shen. Dus e biaha aki tambe nos ta premirando ku e bulto ei lo desaparesé di un dia pa otro paso Mane Smith tambe a bisa ku ta tin hende parada di rei i nan a bai mane pan kayente. Dus mi ke pa abo ta presente 21 di februari djasabra awo. Si abo tabatin un soño pa yega na un outo, awel esaki ta loke All To Car hunto ku RBC ta pone pa bo. Hasi bo soño bira realidat pa bo yega na un outo. I bo por haya diferente tipo di outo, van, sedan, SUV, outonan eléktriko. Dia di e benta, ku ta dia 21 di februari, Ta bai ta un dia kaminda ku ta bai asta lansa un outo nobo, un outo eléktriko, un outo eléktriko nobo ku e dia ei lo wòrdu presentá pa tur esnan ku yega akinan. I awendia outo eléktriko ta paga poko na plachi number, bo ta benefisiá di tur loke tin, e no ta gasolin, bo ta spar ariba loke ta e bateria ke men electric, hopi bo no ta mester service mas i tur e konan esei ta electric. Pero manera mi a bisa bo wor ei tin hopi benefisio, bo ta haya tint gratis ora bo kumpra e outo den e Ultra binti 26, dos service gratis tambe bo ta haya kumprando outo den Ultra binti 26, pues abo tin ku kuminsá. Bin aki na Alto Car. Awe djaluna nos ta será, pasobra ta djaluna di karnaval. Pero mañan mainta djamars bo tin ku yega, pasobra na momento ku bo yega lo bo haya e personal di benta kla pa atendé ku bo ariba loke ta e benta di outonan ku nan tin den un kampaña nunka bisto. Un dia, kantidat di outo kla pa sali. Ku otro palabra, Práktikamente bo ta drenta na pia i bo ta sali ta stür bo outo. Dilnan ta wòrdu será mesora. Aprobashon aki den na All To Car. Aprobashon na All To Car. Ke men bo ta bin kinan ku e dokumentonan nesesario kual Reinald ta bin splika un djis kiko ta e dokumentonan ku bo mester. I na momento ku bo yega ku tur kos e banko ta bisa bo mesora. It's a deal! I asina e gritonan ta kai aki den nan ora kada persona ku sera su deal, e gritonan ta kai aki den ku abo a yega na bo outo. Danki na All To Car su preisnan ku ta bai tin deskuentonan di 3000, 5000 i asta 10,000 riba dje na momento ku bo yega aki pa buska bo outo nobo. Kiko ta e rekisitonan ku bo mester trese? Hopi simpel, primer kos bo tin ku yega trempan. Ok, dus bo no ke yega laat pa bo perde e bon dealnan manera Speed a kai bisa, tres, sinku of 10,000. Di segundo, si bo tin bo dos payslipnan, bo ID i bo karta di trabou, Fásilmente bo ta pasa na e mesa di RBC unda ku nan lo atendé bo i asina tambe na bo bo pre-approval. Kiko esei ta nifiká? Ku una bes bo haya bo pre-approval, bo por bai reservá e outo di bo soño. Mihor bisá, bo ta drenta na pia i despues bo ta sali tras di stür bai ku e outo ku bo kier pa 2026. I manera Speed a bisa tambe, si kisas bo ta buskando algu mas speshal, ku ta mas ekonómiko, ku ta elektris i den mesun momento bo ke ta compact chikito pasobra bo ta un famia di menos ku sinku, bo por tambe ta presente pasobra nos lo anunsiá e outo nobo ku ta eléktriko pero tambe ku ta un di e mas popularnan riba merkado ku hopi hende a gusta ku anteriormente nos a trese e Nami e biaha aki nos a trese algu un tiki mas grandi pa asina tambe e por famia di tres o kuater o sinku por tambe kai aden. Entonces si abo kier 21 di februari djasabra awo. Bo por lock in e auto y e prijs y e descuento, asina tambe bo no keda afo p'e oferta aki. Shownan y bo ta haya autonan sedan, autonan chikito pa famia, SUV, van y no lubida wak un jeep aki, un jeep tremendo cu mi colega a graba aki, bo mes por mir'é full full equip, un jeep pa bo bay keido, haci off road, dal un buelta unda cu ta. E jeep aki ta tremendo y abo por yega na dje pasobra e prijsnan ta special y descuentonan lo tey. Ora bo yega bo ta puntra e descuento riba esaki, e descuentonan ta kore di 3000, 5000 y 10,000, anto nan ta seal the deal mesora. Caranan bonita ta warda bo aki na All To Car pa seal the deal caminda cu RBC hunto cu All To Car ta pone un campaña di Ultra 2026. Kaminda bo ta paga ménos di 5%, ménos di 5% di interes i e por bai te ku ocho aña. Dos service, tint, tinted glass, tur esaki ta wòrdu kubrí dor di Alto Car. Nos ta warda bo kuminsá bin mañan djamars. Pasobra awe nos ta trahando, pero nos no ta habrí. I kuminsá bin pa bo mira bo outo, pa bo kuminsá apartá di bo, kuminsá yena bo deal pa dia 21. Bo yega kinan, anto bo por topa ku Kimberly, anto bisa bo, bo deal ta aprobá, anto huntu ku Kimberly bo lo grita ku it's a deal i bo ta sali na stuur di bo outo. Asina ta, nos ta warda bo na Alto Car djamars mainta trempan pa bo kuminsá apartá bo outo. Ocho di mainta nan ta habri, seis or nan ta sera, ke ben nos ta warda riba bo.